Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya mancing semuanya, berjumpa lagi di channel YouTube Sekawan Channel. Kali ini masih dalam kondisi berpuasa, alhamdulillah. Kita ngabuburit lagi. Saya menyusul Mang Tatang yang sudah berada di spot mancing, kelihatan. Kali ini kita mancing joran empang, kail besar ya. Sedikit lagi sampai spot baraya mancing semuanya. Semoga dilancarkan milik rezekinya, dilancarkan ibadah puasanya, disehatkan badannya, dipanjangkan umurnya. Kita langsung persiapan. Oh, Mang Tatang. Ih, maningakeun. Pemain anjir, datang dari pemain yo. Wah. Ayo gerak nyara rangut atuh.
Cairna kiruh baraya tuh. Sudah.
para pemburu nod ya, aduh, nod. Tinggal rame ya, nod. Strike aja ya. Enggak ya, payun ah.